Halló, halló. Bam, bam. Geggjað. Þetta er komið. Þetta verður miklu betra svona, sko. Já, já. Svo er ég með annað mikrofón fyrir áhorfendurna hérna.
höfum Gunnar, Davíð, Björgvin, Ási, Hjörður. Þeir munu spotta keppendurnir allan daginn. Á streyminu Einar, hann hendlar við allt tæknidótið hérna. Á dómarar dagsins sem ætla að byrja eru Gunnur, hvar ertu? Þarna ertu, Laufey og Kristjana. Þrír flottir dómarar, kunnir alveg. Á tækniborðinu höfum við Júli og Rópa og Tísi verður Elsa. Nú eru 2 mínútur, 24 sekúndur þangað til að keppnin byrjar, þannig endilega komið ykkur fyrir, fara á klósettið og getur ykkur tilbúin fyrir að öskra mjög mikið. Ég veit alltaf hverju ég er maður, ég er bara kallinn, sko. Sem að gefa ljósið, sem er byrta svo skemmt. Við keppni. Fyrstur á pallinn er Ýmir með 90 kíló á stönginni og stöngin er klár. Þetta er fyrsta lyftan okkar, koma svo. Ríkilega flott lyfta, 2 hvítljós. Næst á pallinni Kristrún sem biður 122,5 kíló á stöngina. Það er, það er Tísi, það er Elsa. Hún er aðal. Drífa má gera sér tilbúin. Látum er ekki skjá.
Og stöngin klár fyrir Kristrún. Frú Bíljós á Kristrúnu vel gert. Næst á pallinni Drífa með 132,5 kíló á stönginni. Já, þeir sjá hæðina og hvort þeir vilja fá halla á stöngunum og hvernig stöngin á lögðu, þannig að þeir sjá flöturnar og lás. En það þeir ekkert hugsa, þeir bara fylgja því alveg. Það er alveg með. Og stöngin klár fyrir Drífu. Léttur og flottur opnar hjá Drífu, 3 hvít ljós frá dómurum. Næst á pallinn Elín sem ber 147,5 kíló á stöngina. Og fyrir áhorfendur sem eru ekki vanir í kraftlyftingaheimum, það eru reglurnar þannig að hver lyftukeppandi fær 1 mínútu fyrir hverja lyftu sem fer í gang þegar dómari gefur og keppandi þarf að fá 3 hvít ljós frá dómarunum til að fá gilda lyftu. Og stöngin klár fyrir Elínu. Því miður ógild lyfta. Næst á pallinn Páll með 175 kíló. Við erum komið með 3 rauðar á stöngina. Já, hver keppandi er með 3 tilraunir í öllum lyftum. En svo þegar þessar 3 tilraunir eru búnar, þá þannig bara þannig. Og stöngin klár fyrir Páll. Páll mætir hérna. Mjög flottur. Tvö hvít ljós frá dómarinn sem gerir gilda lyftu, hrikalega vel gert. Næstur á pallinn Steinar
líka með 175 kíló. Og steikin klár fyrir Steinar. Þrjú hvítljós frá dómurum, Flókó, Liftan. Næstur á pallinn er Bjartur með 190 kíló. Og steikin er klár fyrir Bjart. Þessi dómarar þrjú hvít ljós, hrikalega vel gert. Næstur á pallinn er Alexander sem biður 192,5 kíló á stöngina. Og steikin er klár fyrir Alexander. Nei, það kemur 12:1. Léttur og flottur opnari hjá Alexander. Næstur á pallinn er Manvin sem ætlar að opna á 210 kíló. Og steikin er klár fyrir Manvin.
Léttur opnari hjá manninn, hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn Brynjar sem ætlar að opna á 217,5 kílóum. Og stöngin klár fyrir Brynjar. Þrjúkvíkjón frá dómarinn, þetta fór upp. Hrikalega góð lyftan. Næstur á pallinn Marcos sem biður 220 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Marcos. Flottur og góður opnari hjá Marcos. Næstur á pallinn Friðbjörn sem opnar í 225 kílóum. Og stöngin klár fyrir Friðbjörn. Flottur og góður opnari hjá Friðbjörn, allt of létt hjá honum. Setjum á stöngina næst, takk fyrir. Næstur á pallinn Konráð sem biður 227,5 kíló á stöngina.
Og stöngin er klár fyrir Konráð. Ákveðið svolítið, koma! Já, finna stöðuna. Já, rétt á bakinu, ákveðið svo. Beja! Já. Hvít ljós sem gerir gilda lyftur, hrikalega flott hjá honum. Næstur á pallinn er Alexander Örn sem biður heil 250 kíló. Hér erum við komin upp í 1/4 af tonn á bakið á mann. Og þetta er bara fyrsta lyftan hans í dag. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Líka niður, Alex. Beja! Líka niður, Alex. Takið! Þrjú hvít ljós, flottur lyftari. Þá erum við komin í önnur umferð í hnebbeyjunni. Fyrsti lyftarinn Ýmir með 105 kíló á stönginni. Minni á það að hver keppandi fær bara 3 tilraunir í hverju einustu grein. Og það er komin í umferð 2 af 3 í hnebbeyjunni. Og stöngin er klár fyrir Ýmir. Beja! Takið! Því miður ógild lyfta. Hann á eina tilraun eftir, þannig að ekkert stress. Næstur á pallinn, næst á pallinn er Kristrún sem biður 130 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kristrúnu.
Þrjú hvít ljós frá dómaranum, gilt lyfta, vel gert. Næst á pallinn er Drífa sem biður 140 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Drífu. Létt á bakinu, koma! Tvö hvít ljós, gilt lyfta, hrikalega vel gert. Næst á pallinn er Elín sem biður 157 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Elín. Það er létt með þetta að koma. Hvetjum hann áfram. Létt á stönginni. Létt með þetta. Bara. Hvað segja dómarar? Tvö hvít ljós sem kom í gilda lyftu á borðið, hrikalega flott hjá henni. Næstur á pallinn er Páll sem biður 187,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Pál. Ekkert á stönginni koma. Þetta er alveg eins og á æfingu. Koma svo. Hvað segja dómarar? Og það er tvö hvít ljós, hrikalega flott og vel gert hjá Páli maður. Næstur á pallinn er Steinar sem biður 190 kíló á stöngina. Það er sama hæð. Og stöngin er klár fyrir Steinar.
sterkur, koma. Gefa allt í þetta. Beygja. Klára. Takið. Flott og góð lyfta hjá Steinar. Hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít ljós. Gild lyfta hjá honum. Hrikalega vel gert. Næstur á pallinn er Bjartur sem biður 200 kíló á stöngina. Og maður sýnir svo stöngin, sé klár. Koma svo. Það er létt með þetta. Hrikalegur. Létt á bakinu, koma. Beygja. Þrjú hvít ljós fyrir Bjart, hrikalega vel gert, klappi fyrir honum. Næstur á pallinn er Alexander sem biður 5 kíló meira á stöngina, 205 kíló. Spottararnir vinna saman til að setja á stöngina. Flottir og góðir í þessu. Passa að þetta sé allt rétt. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Hrikalegur. Koma svo. Áttið inni. Það er unni fyrir þessu. Koma. Og hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Alexander, hrikalega flott og vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Brynjar sem ætlar að lyfta 227,5 kílóum á bakinu. Og stöngin er klár fyrir Brynjar. Koma að gefa allt í þetta. Vanda sig. Koma svo. 227,5 kíló á bakinu. Hrikalegur. Það fór upp hjá honum, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Brynjar, hrikalega flott og vel gert hjá honum. Góð barátta á móti stönginnar. Næstur á pallir er Manvin sem biður 230 kíló á stöngina. Þetta verður æsispennandi barátta hérna hjá okkur. Keppendurnir eru komnir í aðra lyftun af 3.
Passi upp á rétt á stönginni og stöngin er klár fyrir mannvin. Koma svo. Koma svo. Hrikalegur. Koma svo, létta á bakinu. Alveg eins og æfingu, koma. Létt með þetta. Koma svo. Nóg inni hjá mannvin, hrikaleg lyfta, dómarar segja 3 hvít ljós. Hann kann þetta, með þetta. Næstur á pallinn kemur Marcos sem biður 235 kíló á stönginni. Spottararnir standa sig hrikalega vel hérna. Kunna þetta. Og stöngin er klár fyrir Marcos, koma svo. Hrikalegur, hvetjum hann áfram. Vanda sig. Koma. Hann er með 235 kíló á bakinu, koma svo, hvetjum hann áfram. Koma. Þetta er önnu lyftan hans. Hrikalegur. Vanda sig. Stjórna stönginni. Hrikalega flott og góð lyfta hjá Marcosi, 235 kíló á stönginni, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn kemur Konráð sem biður 240 kíló á stöngina. Spottarnir eru fljótir að setja á stöngina. Aðeins eru búin að stöngin er klár fyrir Konráð. Koma, gefa allt í þetta. Alveg eins og æfingu, koma svo. Því miður klikkaði einhvað, ógild lyfta. Kemur fyrir næstur á pallinn er Friðbjörn sem biður það sama, 240 kíló á stöngina. Spottarnir er hrikalega glaðir við að heyra þá. Minni vinna fyrir þá. Og stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Koma svo. Gefa allt í þetta. Stígi í fæturnar, koma svo. Og dómarar segja 3 hvít ljós fyrir Friðbjörn, hrikalega flott og vel gert hjá honum.
Hann á skilið gott klapp. Stöngin núna, þetta var seinasta lyftin okkar í önnur umferð í hnébeygjunni, fyrsta holli. En nú erum við komin í þriðju og seinustu umferðina í fyrsta holli. En allar lyftinar hérna núna eru seinasta skvatti hjá keppendunum dagsins í dag. Við byrjum með Ímir sem ætlar að lyfta 105 kílóum. Og stöngin klár fyrir Ímir, koma svo. Þetta er seinasta beygjan hans í dag. Hvetjum hann áfram, koma svo. Gef allt í þetta, koma. Létt á bakinu. Beygja. Takið. Og hvað segir dómarar? Því miður ógild lyfta hjá Ímir. Kemur fyrir, allt í lagi. Hrikalega vel gert hjá honum. Næst á pallinn kemur Kristrún sem biður 136,5 kíló sem tilraun til Íslandsmet. Þetta er fyrsta Íslandsmetið okkar í dag. Passa að plötuna sé réttar. Tala við dómara og fá grænt ljós á þetta. 3 hvít ljós á plötunar. Passa að þetta sé allt rétt á stönginni, klár fyrir Kristrún. Koma svo, þetta er tilraun til Íslandsmet. Það er engin lyftskraftungu, koma svo! Þetta er fyrsta skipti, hrikaleg. Vanda sig, það er allt í þetta. Beygja. Hrikalega góð barátta, hvað segir 3 hvít ljós frá dómarum, hrikalega vel gert. Nýtt Íslandsmet komið í hús. Fyrsta en vonandi ekki að seinasta. Næst á pallinn fyrir aftur beint í nýtt Íslandsmet. 146,5 kíló á stöngina, Drífa sem lappar hérna og ætlar að reyna við hann, koma svo. Dómari er búinn að gefa 3 hvít ljós á plöturnar. Þannig að Drífa getur reynt við 146,5 kíló. Og muni hún sjálf keppir í mínus 63 kílóa flokki. Þetta er yfir 2-falls líkamsþyngd á bakinu. Á stönginni klár fyrir Drífu. Hrikalega. Koma svo. Þetta er nýtt Íslandsmet, 146,5 kíló. Koma svo. Það er allt í þetta. Þetta er seinasta nefnbæðinnar í dag. Koma svo. Leifið heyri í ykkur. Koma svo. Handa sig. Grimm. Koma.
Beygja. Því miður. Ótti Klikkan svakalega gott til þín að Drífu, hún skilir mjög gott klappina. Næst á pallinn kemur Elín sem ætlar að lyfta 165 kíló á bakinu. Og stöngin klár fyrir Elín, koma svo. Gefa allt í þetta. Koma að vanda sig. Rétt á bakinu. Svakalega flott og góð barátta hjá Elínu, dómarinn sagði 2 kíló skildlyfta. Flott og gott val á þyngd, hrikalega flott. Næstur á pallinn er Páll sem býður 195 kíló á stöngina. Kemur hérna alla leið frá Ármanni, Reykjavík. Það er til að sjá. Og stöngin er klár fyrir Pál. Koma svo. Seinasta hneppið hans, hvetjum hann áfram. Það er keyri ykkur, koma svo. Gefa allt í þetta. Rétt á bakinu, koma. Hvað sé dómarar? Það er 3 hvít ljós! Hrikalega flott barni að Pál, svona viljum við sjá. Nákvæmlega, hann kann þetta. Næstur á pallinn kemur Steinar sem býður 197,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Steinar, koma svo. Það er Admeran, koma. Koma svo. Seinasta lyftan. Klár. Koma! Hæ? Nei. Ég tók í hann. Hæ? Ég lyfti á bundi. Spottar tóku alltaf snemma og hann fær aðra tilraun. Undanþágu fyrir því út af þessum mistökum. Kemur fyrir. Tækniborðið biður dómara að gefa ljós. Hann fær aðra tilraun hérna. Allt getur gerst hérna þegar maður er svona á móti. Betra að vera öruggur en óöruggur. Næstur á pallinn er Bjartnir sem hann veiði 210 kíló.
Við erum komin í seinustu og þyngstu lyftanir í þessu hálfi í hnébeginum. Það verður bara þyngra og þyngra með hverjum lyftanda. Það er létt með þetta. Koma svo. Klára! Hrikalega flott og góð lyfta hjá Bjart, hvað segja dómarar? Rúbík ljós, ekkert hægt að segja. Svakalega flott og góð lyfta. Næstur á pallinn kemur Alexander sem biður 210 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Koma svo. Gefa hans líta, koma svo. Koma svo, létt á bakinu, finna spennuna. Alveg eins og á æfingu. Því miður, allt of þungt í dag kemur fyrir. Samt hrikalega flott og vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Brynjar sem ætlar að reyna við 232,5 kíló. Í þinni áhörnir á að til þriðju og seinustu lyftan í hnébeginni hjá þessum keppendum. Það er þyngsta og það besta sem þið geta mögulegt gert á deginum í dag. Þannig endilega, látið heyra í ykkur og hvetja ykkur áfram. Passa herri þetta náðu fast hérna. Og stöngin er klár fyrir Brynjar, koma svo. Þú þriðja og seinasta lyftana, hvetjum hann áfram. Við heyri í ykkur, koma! Halda sig. Hrikalegur. Því miður alltaf þungt í dag, rauð, ljós, því miður. Bjóður svo gott klapp, góð tilraun hjá honum. Næstur á pallinn er Konráð sem biður 240 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Konráð. Koma svo, létt á bakinu. Koma! Hrikalegur í þetta maður. Koma svo. Koma svo, hvernig aðeins, koma! Koma áfram með mig! Létt á stönginni, hrikalegur. Koma svo. Þetta já! Og gera! Koma! Því miður allt of þungt í dag. Góð tilraun, gaf allt sem hann gat í dag. Svakalega vel gert hjá honum. Næst á pallinn kemur Manvin sem biður 242,5 kíló á stöngina.
Og stöngin er klár fyrir manninn. Koma svo. Létt á bakinu, koma svo. Kæra! Og hvað sér dómarar? Og dómarar 3 hvít ljós, ríkilega flott og vel gert hjá honum. Þetta er svakalegt maður. Flott og góð lyfti á manninn, ríkilega flott og vel gert hjá honum maður. Næsta palli kemur Marko sem biður 2,5 kg meira sem er fyrir 245 kg á stönginni. Það er ekkert grín að vera með 245 kg á bakinu. Hvað þá með að taka beygju? Þetta er hrikalegt. Koma svo. Stöngin er klár fyrir Markos, koma svo, þriðja og seinasta lyftan hans í skottinu, koma svo. Hann vil heyra í ykkur, koma! Koma svo. Fer létt með þetta. Vanda sig, koma. Gefa allt í þetta. Koma svo, alveg svæfingu, koma, vanda sig. Gefa allt í þetta, koma svo, vanda sig. Samvæfingu. Ríkalegur, koma svo, stjórna stöndinni, koma svo. Dómarar segja 3 hvít ljós, ríkilega vel gert hjá honum. Vel gert. Flott og gott hjá honum. Næsta barninn kemur Friðbjörn sem biður 250 kg á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Friðbjörn, koma svo. Þyngsta nefbeygjan í þessu holli, koma. 250 kg á bakinu. Þetta er ekkert smá þyngd fyrir eina mannesku, koma svo. Gef allt í þetta. Ok, svo. Spenna sig vel. Koma svo, létt á bakinu, samúðan. Það er unnið fyrir þessu. Alveg svæfingu, koma svo. Létt á bakinu. Koma. Koma svo, Frimmi. Já. Og dómarinn segja 3 hvít ljós, ríkilega flott og góð lyfta hjá honum. Þá kemur seinasta lyftan í þessu holli sem kemur Steinar með 197,5 kg. Þarna, akkurat. Kannski einn daginn, kannski einn. Vonandi, sjáum til. Þetta er 4. lyftan hans. Hann þarf að hvetja hann mjög vel áfram.
Og stönginni klár fyrir Steinar, koma svo. Til fjórða lyftan hans. Hvetjum hann vel áfram, koma svo. Áttið inni, koma. Þetta heyri í ykkur, koma svo. Vanda sig. Áttið inni. Stíf fæturnar. Klára! Nei! Allt svo þungt í dag, hrekilega flott tilraun hjá honum. Gjóðunum gott klapp, svo flott hjá honum. Þetta var seinasta lyftan í fyrsta hólum, í hnepunum. Núna förum við í annað hól, í hnepunum. Engin pása. Það er engin pása. Engin pása strax, við fyrir beint í hól nr. 2 og við byrjum með Guðný sem er að lyfta 100 kílógrömm. Stöngin er klár fyrir Guðný, 100 kíló á stönginni. Þetta er fyrsta lyftun okkar í hóli nr. 2, koma. Ekkert á stönginni, koma. Vanda sig, alveg eins og æfingu. Ríkilega flott og góð lyfta, ég veit ekki alveg. Heila bara aðeins of létt hérna. Næsta pallinn kemur Arnar sem biður 15 kíló á bækingu sem gerir 115 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Örnu, koma svo. Kemur fyrir, við erum öll manneskjur. Gerum mistök, lögum þau bara, koma svo. Stoppar ekkert Örnu. Og það fór létt upp. Breytti engu fyrir Örnu maður. 3 hvítljós frá dómarum, hrikalega flott og vel gert hjá henni. Næst á pallinn kemur Birgit sem biður 125 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Birgit, koma svo. Þetta er fyrsta lyftunin af dagsins, koma. Fer létt með þetta. Já, ok, hún er bara ennþá að hita upp hérna. Þetta er easy maður. Næst á pallinn kemur Helgi sem biður 175 kíló á stöngina.
Og stönginni klár fyrir Helga. Við erum með 175 kíló á stönginni. Og hvar er Helgi? Helgi Jón. Þarna er hann, kemur hann fram. Koma svo. Þetta er bara allt og létt hjá kallinum sko. Hrikalega flottar lyftur hjá keppendunum. Næst á pallinn kemur Þorbjörg sem býður 192,5 kíló á stönginni. Taka stuttan fund hérna, fara yfir málin. Og stönginni klár fyrir Þorbjörg. 192,5 kíló á stönginni, koma svo léttur opnari fyrir þér. Koma svo. Ákveðir á það. Koma svo, ekkert mál. Þarna já, spenna síðana. Rétt á bakinu, koma. Koma Þorbjörg. Við höldum tempóinu, bara flottar og léttar lyftur á keppendunum hérna. Næstur á pallinn kemur Andri Páll sem býður 215 kíló á stöngina. Og stönginni klár fyrir Andra, koma svo. Kemur dansandi inn á pallinn, koma. Það er létt með þetta. Það er leikur fyrir kallinn. Létt á bakinu, koma svo, finna spennuna. Ríkalegur. Spenna sig vel, rétt á bakinu. Dómar að segja 2 hvít ljós, hrikalega flottur opnari hjá Andra. Næstur á pallinn kemur Davíð sem býður 220 kíló. Og stönginni klár fyrir Davíð, 220 kíló á stönginni. Léttur og flottur opnari hjá Davíð. Eins og það sé ekki með neina þyngd á bakinu hérna maður. Létt og flottur opnari hjá Davíð. Hrikalega flott, gott klapp fyrir honum. Næstur á pallinn kemur Róbert sem býður 230 kíló á stöngina.
Og stöngin er klár fyrir Róbert. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Róbert, hrikalega flott og góð lyfta hjá honum. Næstur á pallinn kemur Kári sem biður 5 kíló á bætinguna, 235 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kára, 235 kíló á stönginni. Koma svo. Beygja. Takið. Og stöngin er góð lyfta hjá Kára, 2 hvít ljós hérna. Næstur á pallinn kemur Alvar sem biður 255 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Alvar, 255 kíló, koma svo. Léttur opnari fyrir þér. Let's go. Alltaf já. Spenna sig. Já, létt á bakinu, koma. Easy. Koma svo. Beygja. Ok. Alltaf já. Já. Léttur og flottur opnari hjá Alvar, 2 hvít ljós. Næstur á pallinn kemur Filippus. Filippus með 255 kíló. Og stöngin er klár fyrir Filippus. Beygja. Hrikalega flott ykkur opnari Hjá Filippus. Næstur á pallinn kemur Árni sem biður 260 kíló. Þarna vaknaði einhver. Og stöngin er klár fyrir Árna, 260 kíló á stönginni. Koma svo. Vanda sig.
stöðugur og flottur, opnar að lyfta hérna, 260 kíló, 3 hvítljós frá dómurum. Ríkilega flott hjá Árna. Næstur á pallinn kemur Stefán sem býður 262,5 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Stefán. 262,5 kíló. Koma svo létt á bakinu. Létt á bakinu hjá Stefáni. 3 hvítljós frá dómurum. Skotelt lyfta hjá honum. Þetta var seinasta lyftan í fyrstu umferð. Núna förum við í umferð nr. 2 í Nebel, í Holli 2. Fyrsta lyftan Guðni með 102,5 kíló á stönginni. Og stöngin klár fyrir Guðni. Hvar Guðni? Var þetta kannski vekjarklukkan hennar? Kannski sofnuð? Nýta tímann vel hérna. Þrífa svæðið. Þá rann tíminn út, ógild lyftan. Þetta mætti hún ekki. Næst á pallinn kemur Arna Rós með 125 kíló á stönginni. Og stöngin klár fyrir Örnu. Þarna mætir hún koma svo. Létt á bakinu, koma. Vanda sig. Hvað segja dómara? 3 hvítljós frá dómurum, flott og góð lyfta. Ríkilega flott og létt. Næst á pallinn kemur Birgir sem er 127,5 kíló. Og stöngin klár fyrir Birgit.
Birgit, stöngin er klár. Ó, nei, allt í lagi. Þetta er bara góð mínúta pása fyrir spotterana. Bara smá að handa. Og þá er tíminn runnin út. Og enginn liftari. Dómarar setja ljós. Takk fyrir. Takk fyrir. Næst á pallinn kemur Þórbjörg sem biður 205 kíló á stöngina. Það er nú von á lappi fram. Hrikaleg lyfta hjá henni. 205 kíló á bakið. Og stöngin er klár fyrir Þorbjörgu. Koma svo, hvar er hún? Koma! Ég valdi í þetta! Anda sig! Ákveðin átta Þorbjörg, koma! Þetta já. Já. Jafn á bakinu, koma, alveg spennu svo. Beygja. Hrikalega flott og góð hjá Þorbjörgu. 3 hvít ljós frá dómurum. Næstur á pallinn kemur Andri sem biður 225 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Andra. Banda sig. Gefa allt í þetta. Samúðan, koma svo. Gefa allt í þetta, koma. Hrikalegur. Beygja. Koma svo. Klára! Hrikaleg flott barátta hjá Andra, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós, skotelt lyfta. Hrikalega flott og vel gert hjá honum. Gott varp hjá honum. Svakalegt. Næstur á pallinn kemur Davíð sem ætlar að lyfta 235 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Davíð. 235 kíló. Allt of flott lyfta hjá Davíð, svakalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Róbert sem biður 245 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Róbert. Gefa allt í þetta. Hrikalegur.
átt eitt inni. Ríkalegur. Létt á bakinu, koma, finna spennuna. Alveg eins og á æfingu, koma svo. Það er alveg nokkuð kíló þannig nema 345 kíló, 2 hvítljós, gild lyfta. Ríkilega flott hjá honum. Næstur á pallinn kemur Kári sem býður 250 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kára. Koma svo. 250 kíló. Gefa allt í þetta. Koma svo. Vanda sig. Ríkilega flott og góð létt hjá Kára, hvað segja dómarar? 3 hvítljós fyrir dómara. Ríkilega gott. Næst á pallinn kemur Alvar sem býður 270 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Alvar. Koma svo, gefa allt í þetta. Allt í dynni. Létt á bakinu, koma svo. Stíg í fæturnar. Ákveðið svo. Beygja. Koma svo. Ríkilega flott og lyfta 2 hvítljós fyrirgefið, 2 hvítljós. Næstur á pallinn kemur Filippus sem býður 272,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár, koma svo. 272,5 kíló á stöngina. Koma, gefa allt í þetta. Ríkilega flott og lyfta hjá Filippus, 3 hvítljós. Næstur á pallinn kemur Árni Snær sem býður 275 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Árna. Koma, gefa allt í þetta. Samóðan. Alveg eins og á æfingu, koma svo.
Koma, létt á bakinu. Koma. Beygja! Klara, upp! Takið! Ríkilega flott og stöðu lifta hjá Árna, 3 hvít ljós frá dómarum. Alveg með þetta kallinn, sko. Næstur að pallinn kemur Stefán sem ætlar að reyna við 277,5 kíló. Þetta er seinasta lyftan okkar í annarri umferð í hnébeygju í holli 2. Og stöngin er klar fyrir Stefán. Koma, gefa allt í þetta. Alveg eins og æfingu, koma svo. Koma svo, ákveð, yfirveður, hundfaferð. Já. Nógu tími, spenna sig vel. Alltaf já, létt á bakinu. Beygja! Já, alltaf. Takið! Það er nóg inni, 2 hvít ljós á Stefánum. Ríkilega flott og vel gert hjá honum. Þá förum við í þriðju og seinustu umferðina í hnébeygju dagsins. Í annarri umferð. Við byrjum með Guðný. Með 102,5 kíló. Við erum nú vona á að sé vöknuð. Hún hefur einhvern ítt við henni og vekið hennar. Og stöngin er klár fyrir Guðný. Gott að fá smá pásu. Það var tíminn að renna út. Hún kom ekki fram því miður. Ógild lyfta. Næst á pallinn kemur Birgit. Og það vantar eitt ljós frá dómara. Þarna. Og næst á pallinn kemur Birgit með 127,5 kíló á stöngina. Þótt að keppendur koma ekki út af pallinn, þurfa stangamenn samt samkvæmt reglum að lóta stöngina. Og stöngin er klár fyrir Birgit.
Já, út af keppnin á þetta réttindi til að fá tækifæri til þess að lyfta, en það er ástæðan að því við höfum tíma út af svona hlutum. Þannig að Og þá rennur tíminn út. Enginn lyftari kominn fram, því miður. No show. Einn dómari mættur eitthvað spjall. Þarna. Næst á pallinn kemur Arna með 132,5 kíló. Og stöngurinn klár fyrir Örnu. Koma svo, þetta er þriðja og seinasta hnepeðan hennar. Koma svo. Hvetjum hann áfram. Loksins kemur hann fyrir fram. Koma. Vandar sig létt á bakinu. Koma. Já, koma, klára. Og hvað séð dómara 3 hvítlós fyrir Örnu. Gild lyfta, hrikalega vel gert hjá henni. 3 og 3 í hnepeðjunni. Næst á pallinn kemur Þorbjörg. Hann ætlar að lyfta 215 kílóum. Og stöngurinn klár fyrir Þorbjörg. Koma svo. Gef allt í þetta. Gef allt í þetta, koma. Hrikaleg. Koma, létt á bakinu. Koma, hrikaleg. Klára! 3 hvítljósar dómarar, hrikalega vel gert hjá Þorbjörgu. 205 kíló. 115 fyrir Geima, wow! Næsta pallinn kemur Davíð með 250 kíló. Og stöngurinn klár fyrir Davíð, koma svo. Hvetjum hann áfram, seinasta hneppið hans, koma svo. Gef allt í þetta. Hrikalegur. Koma. Stíga í fæturnar. Hrikalegur. Alveg eins og æfingu, koma svo. Létt á bakinu. Og það flaug yfir Davíð, hvað séð dómarar? 3 hvítlós. 3 hvítlós fyrir Davíð, hrikalega flott og vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Róbert með 255 kíló. Og stöngurinn klár fyrir Róbert. Koma svo Róbert. Hrikalegur, gef allt í þetta, góð spenna. Koma svo. Finna spennuna, koma svo. Anda sig, gef allt í þetta. Já.
Hrikaleg barátta hjá Róberti, dómar að segja. 2 hvítljós sem gerir gildalifti fyrir kallinn maður. Hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Kári sem býður 255 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Kára. Koma svo létt á bakkinu. Heldur betur, það flaug upp hjá Kára, flott lifta, dómar að segja. 3 hvítljós skild lifta hjá honum. Flott og gott klapp fyrir hann. Svakaleg lifta, næstur á pallinn kemur Alvar sem ætlar að lifta 280 kílóum. Við skellum annarri rauðri á. Gríðarleg þyngd, 280 kíló á bakinu. Og stöngin er klár fyrir Alvar. Koma svo! Koma, þú unnið fyrir þessu. Ég hef allt í þetta. Koma, vandar sig, ég hef allt í þetta. Finna spennuna, koma svo. Vandar sig, koma. Adda, já. Tilbúin. Koma svo. Því miður. Allt og þungt í dag, því miður. Hann gaf þessu allt sem hann gat. Hrikalega flott og vel gert hjá honum. Gott klapp fyrir hann. Næstur á pallinn kemur Filippus sem ætlar að reyna við 282,5 kíló. Og stöngin er klár fyrir Filippus. Koma svo! Seinasta skotta hans í dag, koma, kveikum hann áfram. Hrikalegur. Keira, koma! Og hann læsti, hvað sér dómarar? 3 hvítljós frá dómarar, hrikalega flott vel gert hjá honum. Vá, svaka barátta hjá honum. Það var næst seinasta nepiðan okkur í dag. Sem gerir Árni með 285 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Árna. Koma. Árni. Hrikalegur. Koma svo, ég hef allt í þetta. Koma, gef allt í þetta. Seinasta hneppið að því, koma. Koma að finna spennuna. Koma, stíg í fæturnar. Hrikalegur. Það vandar sig.
flott vel gert hjá Árna. Svakalegur maður. Vá. Það kemur að seinustu hnepiðinni dagsins í dag. Og þyngstu hnepiðinni dagsins með Stefáni 290 kíló á bakinu. Og stengri kall fyrir Stefán. Koma svo. Hrikalegur, koma. Það er létt með þetta. Koma svo. Vanda sig. Létt á bakinu. Hrikalega flott að líka Stefáni, hvað sér dómarar? 3 hvít ljós, svakaleg lyfta hjá honum. Og þetta var seinasta hnepiðin okkar í dag. Hvað er númer? Pása eitthvað? 10 mínútur pása? Já, ok, 10 mínútur pása. Núna er hnepiðan búinn og við tökum 10 mínútna pásu áður en við byrjum í backpressu. I see colors.
Put your money where your mouth is, put your money where the crowd is. Baby, put your hands up, we didn't set a line to see us in the papers, we don't look like common, but it's a no-brainer, we already run it. I'ma take my time with it, show you what you got with it. Ooh. If you know who you are, then you already know who to try. And if you really want it all, meet me on the weekend. Put your money where your mouth is, put your money crowd is. Baby, put your hands up, we in the sun lines is. See us in the papers, we don't look so charming. It's a no-brainer, we already run it. Make a lot of noise, make a lot of noise. The girls make the boys go crazy, and the girls make the boys go crazy. I'ma take my time with it, show you what you got with it. Can't kill what I've become. I scream until I'm numb. Now with the summer skies, you're gone. There's nothing I can do or say to get to you. Now I don't know where I belong. I'm screaming at the ceiling. Every word's a twisted feeling. Feelings I can't let go. Oh, the thunder keeps calling. The raindrops won't stop falling. Falling down in a hole. That love lies in my head, 'cause I fell for all you said. Too easy. Dark clouds won't let me forget. I don't know why I let it get to me. It gets to me. 'Cause I think of you every time it rains. One drop is all it takes. And it's pouring, it's pouring, it's pouring, it's pouring, it's pouring, it's pouring, keeps pouring and pouring. I'm screaming at the ceiling. Every word's a twisted feeling. Feelings I can't let go. And the thunder keeps calling. The raindrops won't stop falling. Falling down in a hole. I don't know why I let it get to me. It gets to me. Die for your dreams, running on fumes, trying to get by. Take what you need, love what you do, and you'll be alright. Some money, power, glitz and some glamour to make you happy. Will you be happy in the end? You'll be alright. Alright.
Step outside your head tonight, bringing all your dreams to life. Money, power, glitz and glamour to make you happy. Will you be happy? Live through all this pain, breaking out this Þá byrjum við backpressu, fyrsta hólf. Og stöngin er klár fyrir Ýmir. Nei, afsakið. Nei. Hvað síðan? Afsakið þetta, smá misskilningur hjá mér. Og stöngin er klár fyrir Ýmir, 60 kíló, þetta er fyrsta backpressan dagsins. Koma svo. Ríkilega flott og góð opnun. Létt. Næst á pallinn kemur Kristrún með 75 kíló. Og stöngin er klár fyrir Kristrún, 75 kíló. Koma, gefa allt í þetta.
Hrikalega flott og góð opnun hjá Kristínu. Flaug upp hjá henni. Næst á pallinn er Drífa sem ætlar að opna með 82,5 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Drífu. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega léttur og flottur opnari hjá Drífu. Svaka flott. Næst á pallinn er Elí sem opnar með 100 kíló. Fyrsti bekkur dagsins með 3 tölur í. Og stöngin er klár fyrir Elínu. 100 kíló á stönginni. Gefa allt í þetta. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega flott opnari hjá Elín. Næstur á pallinn er Steinar sem opnar með 110 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Steinar. Til léttur opnari koma svo. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega flott og gott form hjá Steinari, 3 hvít ljós frá dómurum. Hrikalega flott lyfta hjá honum. Næstur á pallinn er Alexander Pétur sem biður 120 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Koma svo. Ekkert mál. Byrja. Pressa. Takið. Flottur opni á Alexander, 3 hvít ljós eða dómarar.
Næstur á pallinn kemur Bjartur sem byrðir það sama. 125 kíló. Og stönginni klár fyrir Bjart. Koma, gefa allt í þetta, léttur opnari fyrir þér. Byrja. Pressa. Takið. Léttur og flottur opnari hjá Bjart. 125 kíló, við höldum okkur á sama stað í 125 kíló og Pall er næstur á pallinn. Og stönginni klár fyrir Pál. Svo léttur opnari hjá þér. Alveg eins og á æfingu, koma svo. Byrja. Pressa. Takið. Léttur og flottur opnari hjá Pál. 3 hvítljós frá dómurum. Næstur á pallinn. Með 125 kíló aftur er Marcos. Og stönginni klár fyrir Marcos. Léttur opnari hjá þér, koma svo. Fer létt með þetta, koma svo. Ríkilega flokk og sterkt lyfta hjá Marcosi, 3 hvítljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Brynjar sem byrðir 127,5 kíló á stönginni. Og stönginni klár fyrir Brynjar. Koma léttur opnari. Byrja. Pressa. Takið. Ríkilega léttur opnari hjá Brynjar, 3 hvítljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Konrad með 130 kíló á stönginni. Og stönginni klár fyrir Konrad. Léttur opnari fyrir þér, koma. Það fer létt með þetta. Alveg eins og á æfingu. Byrja. Pressa. Takið. Það fór létt upp hjá honum, dómar að segja 3 hvítljós, ríkilega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Friðbjörn sem opnar 142,5 kíló.
Og stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Koma svo, gefa allt í þetta. Léttur opnari, koma svo. Byrja! Pressa! Allt of léttir í kallinn, 3 hvítljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Manvin sem biður 147,5 kg. Og þetta er næst seinasta lyftan í fyrstu umferð í bekkpressu. Og stöngin er klár fyrir Manvin. Koma svo, gefa allt í þetta. Byrja! Pressa! Ríkilega flottur opnari hjá Manvin. Það eru komin í seinasta lyftuna í fyrstu umferð í holli 1 sem er 195 kg. Alexander lappar inn á pallinn. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Byrja! Pressa! Takið! Ríkilega flottur og léttur opnari hjá Alexander. Allt of létt maður. Þá förum við í fyrstu bekkpressu í annari umferð, holli 1. Og þar byrjar Ímir með 67,5 kg á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Ímir. Koma svo, fer létt með þetta. Ekkert á stönginni. Byrja! Pressa! Takið! Og hvað segir dómara? 3 hvítljós fyrir Ímir. Ríkilega flott að gauta á honum. Næst á pallinn kemur Kristrún sem mættir að bekka 80 kg. Ég sá það. Ég er bara lengur fættur. Það er mitt motto.
Og stöngin er klár fyrir Kristrún. Koma svo. Gef allt í þetta. Og hvað segja dómarar? 2 hvít ljós fyrir henni. Næst á pallinn er Drífa með 87,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Drífu. Ekkert á stönginni, koma svo. Rétt og flott lyfta hjá Drífu, því miður. Ógild lyfta. Út af olnboga dýpt. Næst á pallinn er Elín með 105 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Elínu. Koma svo, gef allt í þetta. Og það fór upp hjá henni 105 kíló, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Steinar sem ætlar að bekka 117,5 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Steinar. Koma svo, gef allt í þetta. Fer létt með þetta, koma, góða spennu. Alveg eins og æfingu, koma svo. Hrikalega flott lyfta hjá Steinar. Flott og sterk lyfta. Næstur á pallinn er Alexander með 125 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Alexander.
Koma svo. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega flott og góð lift hjá Alexander, 3 hvítljós. Næstur á pallinn er Marcos sem biður 130 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Marcos. Gef allt í þetta, koma svo. Hrikalegur, koma. Ekkert á bakinu. Byrja. Pressa. Hrikalega létt og flott liftur hjá Marcosi, dómarar segja. 3 hvítljós frá dómurum, flott og góð liftan. Næstur á pallinn er Bjartur sem biður 135 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Bjart. Byrja. Pressa. Klára! Koma! Því miður allt of þungt í dag fyrir Bjart. Góð tilraun hjá honum, gott klapp. Næstur á pallinn er Páll sem biður 135 kíló. Og stöngin er klár fyrir Páll. Byrja. Pressa. Flott og góð lifta, því miður ógild lifta í þetta skipti. Kemur fyrir alla. Næstur á pallinn er Brynjar sem biður 137,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Brynjar. Koma svo. Bara létt með þetta. Byrja. Pressa. Ríkilega flott og góð lifta. Næstur á pallinn er Konrad sem biður 140 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Konrad. Koma svo, rétt fyrir þig. Hrikalegur.
Hrikalega flott og stöðu lyfta hjá Konráð. Dómarar segja 3 hvít ljós fyrir hann. Hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Friðbjörn sem ætlar að bekka 152,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Koma, gefa allt í þetta, koma svo. Vanda sig. Alveg eins og æfingu, koma. Spenna sig vel. Börja! Pressa! Hrikalega létt lyfta hjá Friðbjörn. Setjum þá stöngina fyrir okkur. Gefa smá sjó. Næstur á pallinn er Manvin sem biður 155 kíló á stöngin. Þetta er seinasta lyftan okkar í annarri umferð í backpressu, holli 1. Og stöngin er klár fyrir Manvin. Koma svo. Koma, gefa allt í þetta, vanda sig. Fokus. Rík og bara í gólfið. Og niður í gólfið. Koma svo, létt í höndunum. Ekkert á stönginni. Rík er. Koma, upp með kassan. Keep it up, keep it up. Börja! Pressa! Hrikalega flott og góð lyfti á Manvin. Koma svo. Létt fyrir hann. Þá erum við komin í þriðju og seinustu backpressu umferð með þessum keppendum í holli 1. Og fyrsti keppandinn í þessu holli, þriðja holli, er Ímir með 72,5 kíló. Og stöngin er klár fyrir Ímir. Og stöngin er klár. Koma svo, gefa allt í þetta. Koma, bara backa. Það er eins og æfingu. Létt fyrir þig. Börja! Pressa! Íta! Hrikalega létt fyrir hann, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir kallinn. Hrikalega vel gert hjá honum. Næst á pallinn er Kristrún sem er að reyna við nýtt Íslandsmet sem er 83,5 kíló. Hrikaleg lyfta, þetta er nýtt, tilraun til nýtt Íslandsmet. Ekki tilraun. Stöngin er klár fyrir Kristrún. Koma svo, hvetja hann áfram.
Ríkaleg, koma svo, gef allt í þetta. Ekkert mál. Koma svo, gef allt í þetta. Ríkaleg. Byrja. Pressa. Klára. Hún fór létt með það, hvað segir dómarar? 2 hvít ljós fyrir gildalifti og nýtt Íslandsmet í hús. Ríkalega vel gert hjá henni. Næst á pallinn er Drífa sem biður 90 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Drífu. Þriðja og seinasta backpressan hennar. Hvetjum hann áfram, koma svo. Fyrir létt með þetta. Byrja. Pressa. Hrikalega flott lifti hjá Drífu, hvað segir dómarar? Því miður, ógild lifta. Því miður. Svona getur gerst í hvert sem er. Mjög svekkjandi. Næst á pallinn er Elín með tilraun til Íslandsmet. 111 kíló. 1-1-1. Og stöngin er klár fyrir Elínu. Koma svo. Koma. Nýtt Íslandsmet á stönginni. Koma svo. Hvetja hann áfram. Það var enginn bekka svona mikið í keppni. Hrikaleg, koma svo. Koma svo. Ríkaleg. Byrja. Pressa. Því miður, allt of þungt í dag, kemur fyrir. Mjög góð tilraun hjá henni. Næst á pallinn kemur Steinar sem biður 120 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Steinar. Koma svo, þetta er seinasta lyftan hans í bekknum. Koma, gef allt í þetta. Byrja. Pressa. Klára. Berjast. Því miður mjög góð tilraun hjá Steinari. Aðeins og þungt í dag. Hann gaf sitt allt í þessa lyftu. Næstur á pallinn kemur Alexander sem biður 132,5 kíló á stöngina.
Og stönginni klár fyrir Alexander. Koma svo, góða spennu. Vanda sig, gefa allt í þetta. Byrja! Pressa! Og hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Alexander. Hrikaleg góð þriðja tilraun hjá honum. Næstur á pallinn kemur Bjartur sem að biður 135 kíló á stöngina. Og stönginni klár fyrir Bjart. Koma svo. Þetta er þriðja tilraunin hans. Seinasta tilraunin hans. Koma svo. Gefa allt í þetta. Koma að finna spennuna. Létt í höndunum. Koma svo. Byrja! Pressa! Já, klára! Íta! Já! Og hann litli sig, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir hann! Hrikalega vel gert hjá honum, gott klapp fyrir hann. Svakalegur, næstur á pallinn kemur Páll. Með það sama, 135 kíló á stönginni. Og stönginni klár fyrir Páll. Koma svo. Góða spennu. Koma, þetta er alveg eins og æfingu. Vanda sig, gefa allt í þetta. Koma svo. Átt í dynni. Fer létt með þetta. Koma. Byrja! Pressa! Klára, já! Svakaleg barátta, hvað segja dómarar? Það er 2 hvít ljós með gild lyfta. Hrikalega flott og vel gert hjá honum. Næstur á pallinn kemur Marko sem ætlar að halda sér í 135 kílóum í þriðja skiptið í röð. Og stönginni klár fyrir Markos. 135 kíló, koma svo. Hátt í dynni. Koma svo, vanda sig. Koma svo, alveg eins og æfingu. Hátt í dynni, létt með þetta. Byrja! Pressa! Góð tilraun hjá Markosi, hrikalega góð tilraun, gott klapp fyrir hann. Næstur á pallinn er Brynjar sem ætlar að lyfta 145 kíló. Og stönginni klár fyrir Brynjar. Koma svo, gefa allt í þetta. Þetta er seinasta backpressan hans, koma svo. Hátt í dynni, koma svo, gefa allt í þetta. Byrja! Pressa! Hrikalega góð barátta hjá honum, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós frá dómarum, svaka góð lyfta hjá honum. Næstur á pallinn er
Konráð sem biður 145 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Konráð. Alltaf reynum það. Numur 8. Virkanlega spennu í þetta. Koma svo, gefa allt í þetta. Átt í dynni. Já, fyrir stöðuna, spennu vel. Alltaf já, alltaf svo. Hrikalegur. Byrja. Pressa. Því miður ógild lyfta allt of þungt í dag. Gott klapp. Gott klapp, hann náði að skilið. Næstur á pallinn mannvinn sem biður 160 kíló. Þetta er næst seinasta lyftan okkar í þessari umferð. Þriðju og seinustu umferðinni í holli 1. Og stöngin klár fyrir mannvinn. Koma svo, gefa allt í þetta. Koma svo. Fer létt með þetta, koma svo. Finna spennuna. Hrikalegur. Og hvað segir dómarar? 3 hvítljós fyrir manninn, 160 kíló. Hrikalega vel gert hjá honum. Og það að seinasta lyftan í þessi holli. Það gerir Friðbjörn með 160 kíló. Og stöngin klár fyrir Friðbjörn. Koma svo, gefa allt í þetta. Spenna sig vel í þetta. Koma. Alltaf stöðinni. Koma, gefa allt í þetta. Hrikalegur. Góða spennu. Vanda sig. Byrja. Pressa. Hrikalega létt lyfta hjá honum. Hvað segja dómarar? 3 hvítljós. Það fór létt. Þetta var seinasta lyftan okkar í fyrsta holli í backpressu. Núna förum við í annað holl í backpressu. Og fyrsti lyftarinn í holli 2 Arna með 62,5 kíló á stönginni. Og stöngin klár fyrir Örnu. Koma svo, gefa allt í þetta. Alveg eins og á æfingu. Byrja. Pressa. Hætti. Hrikalega flott og þægileg lyfta hjá Örnu, 3 hvítljós. Næst á pallinn Birgit sem býður 85 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Birgit.
Hrikalega góð lyfta hjá Birgit, 3 hvít ljós. Næst á pallinn er Þorbjörg með 92,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Þorbjörg. Eins og Þorbjörn. Lyfta sína lyftu bara. Ekki tótt. Jæja. Byrja. Pressa. Allt of létt lyfta hjá Þorbjörgu, hrikalega vel gert hjá henni. Næstur á pallinn er Davíð sem býður 110 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Davíð. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega flott opnun hjá Davíð, easy. Næst á pallinn er Guðný sem býður 112,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Guðný. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega flott og góð opnun hjá henni. Næstur á pallinn er Andri sem býður 130 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Andra. Koma svo, gef allt í þetta. Byrja. Pressa. Hrikalega flott og góð lyfta, 130. Næstur á pallinn er Róbert með 145 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Róbert. Hrikalega flott og vel gert hjá henni. Við höldum okkur í 145 kílóum og Andri er næstur á pallinn. Og stöngurinn klár fyrir Árna. Byrja! Pressa! Takk inn! Mjög flott og létt lyfta hjá honum, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Kári með 145 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Kára. Byrja! Pressa! Takk inn! Og það er flott og góð lyfta hjá Kára, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Filippus með 150 kíló á stönginni. Og stöngin er klár. Byrja! Pressa! Léttur og flottur opnari hjá honum. Næstur á pallinn er Helgi sem biður 172,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Helga. Byrja! Pressa! Og hvað segja dómarar? Það er bara að taka sinn tíma. 3 hvít ljós, mjög flott og góð lyfta hjá honum. Næstur á pallinn er Alvar með 175 kíló á stönginu. Þetta er seinasta lyftan okkar í fyrstu umferð í holli 2 í backpressu. Og stöngin er klár fyrir Alvar.
Ríkilega flott lyfta, 3 hvít ljós, almennilegt. Næstur á pallinn er Stefán með 205 kíló. Og það er seinasta lyftan, ekki á hann, afsakið mig. Já, hérna. Og stöngin er klár fyrir Stefán. Byrja! Pressa! Hrikalega léttur opnari hjá Stefán. Það eru komin í aðra umferð í backpressu í holli 2. Við byrjum með Örnu sem býður 67,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Örnu. Koma svo, gefa allt í þetta. Koma að finna spennuna, hrikaleg. Byrja! Pressa! Takið! Flott og góð lyfta hjá Örnu, 3 hvít ljós. Næst á pallinn er Birgit sem býður 92,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Birgit. Koma svo, vanda sig, gefa allt í þetta. Hrikaleg. Byrja! Pressa! Takið! Létt og flott lyfta hjá Birgit, 3 hvít ljós frá dómarum. Nákvæmlega það sem við viljum sjá. Næst á pallinn er Þorbjörn sem býður 100 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Þorbjörgu. Byrja! Pressa! Hrikaleg lyfta hjá henni, bara leiðin í lofti hjá henni, svakalegt. Næst á pallinn er Guðný sem býður 115 kíló á stönginni.
Og stöngin er klár fyrir Guðný. Byrja. Pressa. Takið. Flott og góð liti á Guðný, 3 hvít ljós. Svaka örugg og góð. Næstur á pallinn er Davíð sem býður 117,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Davíð. Koma, gefa allt í þetta. Það fer létt með þetta. Koma, vanda sig. Gefa allt í þetta. Byrja. Pressa. Takið. Hrikalega létt hjá honum, svaka flott lyfta. Næstur á pallinn er Andri sem býður 137,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Andra. Koma, gefa allt í þetta. Ja, kom så, spänna sig rätt. Ja. Byrja. Pressa. Því miður allt of þungt í dag. En góð tilraun. Gefa honum hrikalega gott klapp fyrir þetta. Næstur á pallinn er Árni með 152,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Árna. Byrja. Pressa. Hrikalega flott lyfta hjá Árna, létt og góð. Næstur á pallinn er Róbert sem býður 155 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Róbert.
Koma svo, gefa allt í þetta. Byrja. Pressa. Klára! Því miður allt of þungt í dag, fór ekki upp. Næstur á pallinn er Kári sem biður 155 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Kára. Byrja. Pressa. Því miður fór það ekki upp. Næstur á pallinn er Filipus með 155 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Filipus. Ok. Koma svo, gefa allt í þetta. Hrikalegur. Byrja. Pressa. Flott og góð lyfta, 3 hvítljós. Næstur á pallinn er Alvar með 185 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Alvar. Spenna og góða stöðu þarna, koma. Koma. Gjörðu svo. Byrja. Já. Pressa. Hrikalega flott og góð lyfta hjá honum. Næstur á pallinn er Stefán sem býður 217 kíló, 5. Og mér sýnist þetta vera seinasta lyftan í annarri umferð í holli 2. Og stöngin er klár fyrir Stefán. Byrja. Pressa. Koma! 3 hvítljós fyrir hann, svakaleg góð lyfta. Þá förum við í 3. og seinustu umferðina í backpressu í dag. Og við
Við byrjum á Örnu með 72,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Örnu. Koma svo, gefa allt í þetta. Já. Nóg inni hjá henni. Ríkilega létt. 3 hvít ljós frá dómara og allt. Nákvæmlega hvernig maður vill hafa þetta. Næst á pallinn er Birgit sem býður 100 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Birgit. Koma svo, gefa allt í þetta. Ríkilega létt hjá henni. Hvað segja dómarar? Það er 3 hvít ljós frá dómarum. Flott og góð lyfta. Næst á pallinn er Þorbjörg sem býður 105 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Þorbjörg. Koma svo seinasta backpressan hennar. Hvetjum hann áfram. Koma. Gefa allt í þetta. Heldur betur létt lyfta hjá henni. 3 hvít ljós. Svakalega flott hjá henni. Næst á pallinn er Guðný sem býður 117,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Guðný. Koma Guðný, átt eitt inni. Ekkert á stönginni. Koma að finna spennuna. Það er létt með þetta. Koma svo. Ríkilega létt hjá henni, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir hana, ríkilega lyfta og allt og létt fyrir 3. tilraun. Næstur á pallinn er Davíð sem býður 125 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Davíð.
Koma svo, gefa allt í þetta. Byrja! Pressa! Heldur betur. Það var góð og flott lyfta hjá honum, 3 hvít ljós, næstur á pallinn kemur Andri sem ætlar að reyna við 137,5 kíló. Og stöngin er klár fyrir Andra. Og það rennur tíminn út, enginn lyftari kominn fram. Næstur á pallinn er Róbert sem býður 155 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Róbert. Koma, gefa allt í þetta, koma svo. Vanda sig. Grimmur, koma. Byrja! Pressa! Því miður allt og þungt í dag. Gaf sitt allt, gefa honum gott klapp hérna. Gott klapp. Næstur á pallinn er Kári sem býður það sama, 155 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kára. Koma svo, gefa allt í þetta. Koma svo. Ferðu létt með þetta. Koma, góða spennu. Byrja! Pressa! Því miður, allt of þungt í dag. Gefa honum gott klapp, hann Kára. Mjög góð tilraun hjá honum. Næstur á pallinn kemur Árni sem býður 157,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Árna.
Því miður allt of þungt í dag, hann gaf sitt allt. Næstur á pallinn er Filippus sem býður 160 kíló á stönginu. Og stöngin er klár. Koma, gefa allt í þetta. Koma, gefa allt í þetta, koma svo. Vanda sig. Átti tinni. Koma, sama á æfingu. Svaka flott og góð lyfta, 3 hvítljós. Næstur á pallinn er Alvar sem býður 192,5 kíló á stönginu. Og stöngin er klár fyrir Alvar. Koma svo, gefa allt í þetta. Vanda sig. Því miður, allt of þungt í dag. Hrikalega góð tilraun hjá honum, gefa honum gott klapp fyrir þessa tilraun. Næstur á pallinn, seinasta backpressan hér í dag, er 221 kíló sem er tilraun til Íslandsmets. Og stöngin er klár fyrir Stefán. Koma. Tilraun til Íslandsmet. Hrikalegur. Koma svo. Koma, gefa allt í þetta. Koma svo. Hrikalegur. Hrikaleg tilraun hjá honum, gefa honum gott klapp. Þetta var seinasta backpressan okkar. Og núna tökum við 10 mínútna hlé áður en við förum í fyrsta hollið í réttstöðu lyftu.秋朝た夜した響く残響を聞いて降り注
く光の中立ち止まりはしないよさえずりは僕を呼ぶように緑色を背に飛び立つ鼓動が僕を呼び覚ます命果てるまでサバナ帰ろうサバナ一人じゃないよサバナ美しい世界をサバナさあ生み出すんだサバナ羽を伸ばし誰が何をとも止められやしないから焦るように駆け出して木々歌ざわめいて向かう今の日々へ国籍指さすサバナ帰ろうサバナ一人じゃないよサバナ美しい世界をサバナさあ生み出すんだサバナI'm coming up Savannah We'll never be alone Savannah The beauty of the world Savannah Let's take a walk Savannah帰ろうサバナ一人じゃないよサバナ If you wanna know what it's like, I can't stay here forever. Stay here forever. Baby, I'm just keeping it real. You hold me down all the weather. Down all the weather. You pull me down, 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 down. I try to turn it around, but you pull me down, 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 down. 10 feet under the ground. You pull me down, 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 down. I try to turn it around, but you pull me down, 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 down. 10 feet under the ground. You pull me down, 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 down.
like we're rolling. Got you falling on my skin. Take your chance, this is it. Oh, na, na. Love is like amber. Stars until it's written in the constellations. Got me feeling dangerous. Risk the odds. I'll face the consequences. Life written till you lose it all and don't give in. When in love like a rolling, got you falling in my skin. Take your chance. This is it. Oh, na, na. Love is like amber. Love is like no, no, go until we hit the floor. No. Love is like amber. Stöngin er bara ekkert klár. Fyrsta lyftan er Ýmir með 120 kíló. Þú ert bara að fara yfir klósinu og fyrsta henni á prófi. Það er próf. Það tekur við. Það er bara, þú er búin að læra. Þetta er þannig sko. Og svo kemur Stöngin er klár fyrir Ýmir. Þetta er fyrsta réttstöðulyftan okkar dagsins.
120 kíló. Koma svo. Létt og flott lyfta hjá honum. 3 hvítljós. Ríkilega flott hjá honum. Næst á pallinn er Kristrún sem biður 140 kíló fyrir opnara. Og stöngin er klár fyrir Kristrún. Koma svo léttur opnari. Koma svo, gef allt í þetta. Léttur opnari. Ríkalegur opnari hjá henni. Svo létt með þetta. Næst á pallinn er Elín sem biður 155 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Elínu. Flott og góður opnari hjá Elínu. Næst á pallinn er Drífa sem biður 170 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Drífu. Ríkilega flott opnun hjá Drífu, létt og gott. Næstur á pallinn er Bjartur sem biður 200 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Bjart. Koma svo. Léttur opnari fyrir þið. Flottur og léttur opnari hjá Bjart. Næstur á pallinn er
mannvin sem biður 215 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir mannvin. Koma léttur opnari, koma svo, vanda sig. Því miður ógild lyfta en flaug upp. Næstur á pallinn Brynjar sem biður 220 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Brynjar. Og það 3 kvikkljós, hrikalega flott opnun hjá honum. Næstur á pallinn Steinar sem biður 220 kíló á stöngina. Og stöngin klár. Koma svo, léttur opnari. Heldur betur flott lyfti hjá Steinar. Mjög létt. Næstur á pallinn kemur Páll sem býður 235 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Pál. Hrikalega léttur opnari hjá Pál. Næstur á pallinn Alexander sem biður 240 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Alexander. Hrikalega létt lyfta hjá Alexander.
Næstur á pallinn Alexander aftur nema Pétur. Alexander Pétur með 242,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alexander. Ríkilega flott og létt lyfta hjá honum. Næstur á pallinn Konrad sem býður 242,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Konrad. Flott opnari hjá honum. Næstur á pallinn Marcos sem býður 250 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Marcos. Koma svo léttur opnari. Létt og góð opnun hjá honum. Næstur á pallinn Friðbjörn sem býður 262,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Já. Sjáu þið það?
Heldur betur, flott og létt lyfta hjá Friðbjörn. Svaka létt. Þetta er seinasta lyftan í fyrstu umferð. Þannig að núna förum við í annað umferð í réttstöðu lyftum. Fyrsti lyftarinn með 140 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Ýmir. Og það er 2 hvít ljós gild lyfta fyrir Ýmir. Næst á pallinn er Kristrún sem biður 147,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Virkilega flott og góð lykt hjá Kristrúnu. Næst á pallinn kemur Elín sem biður 165 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Elínu. Það fór upp hjá henni, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Drífu. Hrikalega vel gert hjá henni. Næst á pallinn kemur Drífa. Næst á pallinn kemur Drífa sem biður 185 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Drífu. Koma svo, gef allt í þetta.
Og hvað segir dómarar? 3 hvít ljós fyrir Drífu, hrikalega vel gert hjá henni. Næstur á pallinn er Bjartur sem býður 210 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Bjart. Koma svo, gefa allt í þetta. Létt hirði. Það er létt lyfta hjá Bjart. Hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Brynjar sem býður 235 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Brynjar. Það fór upp hjá honum, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Steinar sem býður 235 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Steinar. Hrikalega flott og góð lyft hjá Steinar, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós. Mjög vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Manvin sem býður 240 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Manvin. Koma, gefa allt í þetta.
Hvað segir dómarar? 3 hvít ljós, ríkilega flott og góð lyfta hjá honum. Næstur á pall er Páll með 250 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Pál. Ríkilega flott og góð lyfta hjá honum. Hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir Pál. Ríkalegt, vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Alexander Petur sem býður 255 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Alexander. Klara. Ríkilega góð lyfta hjá henni, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Konráð sem býður 255 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Konráð. Koma svo, gef allt í þetta. Ríkalegur. Hvað segir dómarar? Því miður ógild lyfta. Það fór upp. Næstur á pallinn er Marcos sem býður 270 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Marcos. Og stöngin er klár fyrir Marcos.
Hrikalega flott og góð lyfta hjá honum, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Friðbjörn sem býður 275 kíló á stöngina. Og já, stöngin er klar fyrir Friðbjörn. Koma svo, gef allt í þetta. Hrikalega góð og flott lyft hjá Friðbjörn. Þetta var seinasta lyftan okkar í önnari umferð. Þannig að núna förum við í 3. og seinustu umferð í þessu halli. Og fyrsti lyftarinn er 150 kíló á stönginu. Og stöngin er klar fyrir Ýmir. Og það er 2 hvít ljós, gild lyfta fyrir Ýmir. Hrikalega vel gert hjá honum. Næst á pallinn er Kristrún sem býður 153 kíló. Sem er tilraun til Íslandsmet. Enn og aftur. Tekur þetta, flýgur upp. Og stöngin er klar fyrir Kristrúnu. Koma svo. Hrikalega létt hjá henni, hvað sem 3 hvít ljós frá dómurum. Hrikalega vel gert hjá henni.
Næst á pallinu er Elín sem biður 167,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Elínu. Það því miður, engin liftari kom fram og tíminn er runnin út. Næst á pallinn er... Næst á pallinn er Drífa sem biður 197,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Drífu. Því miður allt of þungt í dag. Næstur á pallinn er Bjartur sem býður 220 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Bjart. Koma svo Bjartur. Gef allt í þetta. Já, klára þetta. Því miður, ógild lifta hjá Brynjari. Nei, fyrirgefið í alveg. Næstur á pallinn er Brynjar með 250 kíló á stönginni.
Og stöngin er klár fyrir Brynjar. Því miður ekki í dag. Næstur á pallinn er Steinar sem býður 250 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Steinar. Og hann gaf allt í þetta hrikaleg barátta hjá honum. Gefa honum gott klapp, svakalegt. Næstur á pallinn er Páll sem býður 260 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Pál. Koma svo, gef allt í þetta. Koma, gef allt í þetta. Alveg eins og æfingu, koma svo. Hrikaleg, koma. Því miður allt og þungt í dag. Góð tilraun hjá honum. Næstur á pallinn er Mannvin sem býður 260 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Mannvin. Hann gaf allt sitt fyrir daginn í dag, hrikalega vel gert hjá honum. Góð tilraun, mjög góð tilraun hjá honum. Næstur á pallinn er Konráð sem býður 262,5 kíló á stöngina.
stöngin klár fyrir Konráð. Því miður rann eitt úr höndunum á honum akkurát á seinustu sentimetrunum. Hrikaleg tilraun hjá honum. Næstur á pallinn Alexander sem býður 270 kíló á stöngina. Svakalegt, það er alveg að læsa sig. Það rennur út úr höndunum á honum. Og stöngin klár fyrir Alexander. Því miður, allt of þungt í dag. Mjög gott tilraun hjá honum, gefa honum gott klapp fyrir þetta. Mjög gott. Næstur á pallinn Marko sem býður 285 kíló á stöngina. 85 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Marcos. Så kraftigt där. Hrikaleg tilraun hjá Marcosi, gefa honum gott klapp. Hann gaf allt sitt í þetta, allt sem hann gat. Hrikaleg tilraun hjá honum. Næstur á pallinn Friðbjörn sem býður 285 kíló á stöngina.
Og stöngin klár fyrir Friðbjörn. Seinasta refstaðalyftan í þessu holli koma svo. Hvetjum hann áfram. Okay, så. Og það 3 hvítljós fyrir Friðbjörn, hrikaleg lyfta hjá honum. Þá förum við í annað holl í réttstöðulyftum. Og þar byrjar Helgi með 100 kíló á stönginni. Og stöngin klár fyrir Helga. Ríkilega góð lyfti á Helga. Létt og flott. Næst á pallin Arna sem býður 110 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Örnu. Mjög flott og létt lyfta hjá henni. Næst á pallin Birgit sem býður 130 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Birgit. 547. Og það ógeitt lyfta því miður. En það komið nýtt Íslandsmet í hús með streymis áhorf hjá Einari. Við erum með 457 áhorfendur. 547 hérna. Að horfa á streyminu hjá okkur.
Stöngin er klár fyrir Guðný. Hrikalega létt og flott lyfta hjá henni. Næst á pallinn er Þorbjörg sem býður 182,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Þorbjörg. Koma svo, koma! Létt og flott opnari hjá henni. 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Davíð sem býður 240 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Davíð. Hrikalega léttur opnari hjá Davíð, 240 kíló á stönginni. Næstur á pallinn er Andri sem býður 245 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Andra. Hrikaleg flottur opnari á Andra, 3 hvít ljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Kári sem býður 250 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Kára.
Ríkalega sterkur opnari á Kára. Hvað segir dómarar? 3 hvít ljós fyrir Kára. Ríkalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Róbert sem býður 260 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Róbert. Léttur opnari koma svo. Gef allt í þetta. Ríkilega flott og góð lyft hjá Róbert, 3 hvít ljós. Næstur á pallinn er Árni sem býður 260 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Árna. Létt hjá Árna, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir kallinn. Létt og flottur opnari, næstur á pallinn er Filipus með 265 kíló á stöngin. Það er stemning í mönnum. Rífið í gang. Og stöngin er klár fyrir Filipus. Koma svo. Gef allt í þetta. Léttur opnari fyrir þig. Hörku lyfta hjá honum, hvað segja dómarar? 3 hvít ljós fyrir hann. Næstur á pallinn er Alvar sem býður 267,5 kíló á stönginu. Stöngin er klár fyrir Alvar. Koma svo léttur opnari.
léttur og flottur opnir á Alvar. Þetta seinasta lyftan, nei, það er einhverjur. Þetta er seinasta lyftan okkar í fyrsta rennsli í réttstöðulyfti í Holly 2. Það er Stefán með 270 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Stefán. Ekkert mál. Já. Koma. Ríkalega léttur opnari á Stefáni, 270 kíló á stönginni. Það seinasta lyftan okkar í fyrsta rennsli í réttstöðulyfti Holly 2. Nú förum við í annað rennsli. Fyrst á pallinn er Arna með 120 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Örnu. Koma, gef allt í þetta. Koma, alveg eins og æfingu, koma svo. Jæja, hrikalegt hjá henni. Og dómarar segja 3 hvítljós fyrir Örnu, hrikalega vel gert hjá henni. Næst á pallinn er Birgit sem býður 130 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Birgit. Hrikalega flott og létt lyfta hjá Birgit. Næst á pallinn er Guðný sem býður 150 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Guðný. Hrikalega flott og létt lyfta hjá Guðný. Næst á pallinn er Þorbjörg sem býður 192,5 kíló á stöngina.
Og stöngin klár fyrir Þórbergi. Ríkilega flott lyfta hjá Þórbergu. Næstur á pallinn er Andri sem býður 255 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Andra. Og hann kemur ekki fram. Tíminn er útrunninn. Næstur á pallinn. Dómar að gefa hérna. Næstur á pallinn er Davíð sem býður 255 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Davíð. Hörkulyfta hjá Davíð, hrikalega flott, 3 hvít ljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Kári sem býður 260 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Kára. Flotta góð lyfti hjá Kára, hvað segja dómar á 3 hvít ljós. Mjög góð lyfta. Næstur á pallinn er Alvar sem býður 280 kíló á stöngina.
Stönginni klár fyrir Alvar. Hrikalega flott lyft hjá Alvari, 3 hvítljós frá dómurum. Svaka lyfta. Næstur á pallinn er Róbert sem býður 280 kíló á stöngina. Stönginni klár fyrir Róbert. 280 kíló á stönginni. Því miður fór ekki upp í dag. Því miður. Næstur á pallinn er Árni sem býður 285 kíló á stöngina. Stönginni klár fyrir Árna. Koma að gefa allt í þetta. Og það fór upp í Árna. Hvað segja dómarar? Því miður ógild lyfta. Því miður. Næstur á pallinn er Filippus sem býður 285 kíló á stöngina. Og stönginni klár fyrir Filippus. Hrikalega flott lyfta, 203 hvítljós frá dómurum. Næstur á pallinn er Stefán sem býður 292,5 kíló á stöngina. Þetta er seinasta lyftan í
Round 2. Og stöngin er klár fyrir Stefán. Líkalegt tók. Já, og spenna belti koma svo. Alveg svo. Fulla ferð. Alltaf meira. Koma svo. Stefán. Grjótaður. Koma svo, gefa allt í þetta. Það flaug upp hjá honum. 2 hvítljós gilda lyftu fyrir hann. Það eru komin í seinasta hollið í réttstöðu lyftu dagsins. Hún eru komin að seinustu lyftunum. Fyrstur á pallinn er Arna sem ætlar að lyfta 130 kílóum í 3. tilraun. Og stöngin er klár fyrir Örnu. Koma svo, þetta er 3. og seinasta lyftin hennar í dag. Koma svo. Vekjum hann áfram. Já, klára. Það fór upp hjá henni, hvað sé dómarar? 2 hvítljós gilda lyftu. Hrikalega vel gert hjá henni. Næst á pallinn er Birgit sem býður 140 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Birgit. Allt og létt hjá henni, flaug upp á 3 hvítljós. Góð endir á móti. Næst á pallinn er Guðný sem býður 160 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Guðný. Koma svo, gefa allt í þetta. Lyftu þessu á jörðinni, koma svo. Það flaug upp hjá henni. Hvað segja dómarar? 3 hvítljós. Hrikalega vel gert hjá henni. Næst á pallinn er Þorbjörn sem býður 202,5 kíló á stöngina.
Stöngin klár fyrir Þorbjörgu. Koma svo. Ekkert á stönginni, koma svo. Það er létt með þetta. Og það hvít ljós, hrikaleg lykta hjá henni, svakaleg barátta, hrikalegt hjá henni. Næstur á pallinn er Kári sem býður 265 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Kára. Koma svo, gef allt í þetta. Já, hrikaleg. Svakaleg barátta hjá honum, hvað segir dómarar? 3 hvít ljós hjá honum, svaka gott. Næstur á pallinn er Davíð með 270 kíló. Og ég vil benda á það, við ætlum að hafa verðlaunaafhendingu strax eftir seinustu lyftuna. TC mun leiða alla keppendur á pallinn strax eftir seinustu lyftuna. Þannig að verið tilbúir keppendur. Stöngin klár fyrir Davíð. Gef allt í þetta, koma svo. Landa sig. Heldur betur. Það flaug upp hjá honum, nóg inni hjá honum fyrir næsta mót. Svakaleg lyfta. Næstur á pallinn er Róbert sem býður 280 kíló á stönginni. Og stöngin klár fyrir Róbert.
Tíminn er runnin út og hann kom ekki fram því miður. Næstur á pallinn er Árni með 285 kíló. Ég vil benda á það eru 4 lyftur eftir. Og svo beint eftir seinustu lyftina verður verðlaunaafhending. Og stöngin er klár fyrir Árna. Hrikalegur. Og það er giftleikta hjá honum, hrikaleg veikta, vel gert. Næstur á pallinn er Alvar með 292,5 kíló á stönginni. Og stöngin er klár fyrir Alvar. Þriðja og seinasta lyftan hans í dag. Hvað sagði dómarar? 3 hvít ljós, hrikalega vel gert hjá honum. Næstur á pallinn er Filipus með 292,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Filipus, koma svo! Koma svo, gef allt í þetta! Hrikalega vel gert hjá honum, hvað sagði dómarar? 3 hvít ljós, svakaleg fagnaðarlæti var. Hrikalega vel gert. Og þá komum við á seinustu lyftu dagsins, keppninnar í dag, sem er Stefán með 305 kíló. 305 kíló á stönginni. Jep.
Og stöngin er klár fyrir Stefán. Koma! The bar is loaded! Já, koma! Og hvað sér dómarar? Já, hrikaleg lyfta, 3 hvít ljós. Þetta er svakaleg lyfta. Þá er keppnin komin á enda og við förum beint í verðlaunaafhendingu. Þið fáið mínútu, keppendur. Allir keppendur koma í verðlaunaafhendingu núna, strax. Ég kem að sækja. Ég er bara hér að leið. TC biður alla keppendur að koma í einfalda röð fyrir aftan á biðsvæðinu. Mínútan tikkar. Ási, settu nú sæmið.
byrjum á kvenfólkinu. Í mínus 52 kílóa flokki Kristrún með 375 kíló í tótal. Næst það í mínus 63 kílóa flokki Drífa með 407,5 kíló í tótali. Svo það í mínus 69 þyngdarflokki Elín með 435 kíló í samanlagði. Já. Egill, komdu og taktu. Já, ok. Já, Elín mætti á svæðið. Svo það í mínus 84 kílóa þyngdarflokki það Arna í öðru sæti með 335 kíló í samanlagði. Í fyrsta sæti Birgit með 365 kíló í samanlagði. Núna fyrir við í 84 pluss kílóa þyngdarflokkinn. Í öðru sæti Guðný með 377,5 kíló í samanlagði. Í fyrsta sæti Þorbjörg með 522,5 kíló í samanlagði. Þá færum við yfir í karlana. Við byrjum á mínus 74 kílóa þyngdarflokki sem Brynjar með 607,5 kíló í samanlagði. Þá fyrir við í mínus 83 kílóa þyngdarflokki. Í þriðja sæti Ímir með 312,5 kíló í samanlagði. Í öðru sæti Alexander með 592,5 kíló í samanlagði. Og í fyrsta sæti Marcos með 645 kíló í samanlagði. Og í mínus 93 kílóa þyngdarflokki í þriðja sæti Konráð með 610 kílóa tótal. Og í öðru sæti Manvin með 642,5 kíló í samanlagði. Og í fyrsta sæti Friðbjörn með 695 kíló í samanlagði.
Í mínus 105 kílóa þyngdarflokki. Í þriðja sæti er Bjartur með 555 kíló í samanlögðu. Og í öðru sæti er Páll með 580 kíló í samanlögðu. Og í fyrsta sæti er Alexander með 685 kíló í samanlögðu. Og í mínus 120 kíló þyngdarflokki er í þriðja sæti Róbert með 660 kíló í samanlögðu. Og í öðru sæti er Filippus með 735 kíló í samanlögðu. Og í fyrsta sæti er Alvar með 747,5 kíló í samanlögðu. Svo í 120 plus þyngdarflokknum í þriðja sæti er Kári með 665 kíló í samanlögðu. Í öðru sæti er Árni með 722,5 kíló í samanlögðu. Og í fyrsta sæti er Stefán með 812,5 kíló í samanlögðu. Þá færum við okkur yfir í stigahæsta kvenmann mótsins sem er Kristrún með 94,77 stig. Og svo er það stigahæsti karlinn er Friðbjörn með 94,18 stig. Gott fólk, ég ætla að biðja ykkur keppendur að þjappa ykkur svolítið saman svo hún Lára geti tekið mynd af ykkur. Þetta á ekki að vera panorama, heldur bara svona, getið ekki raðað ykkur dálítið fallega saman. Einhverjir fyrir upp á pallinum, aðrir fyrir framann, einhverjir leggjast bara ef það er ekki alveg uppgefnir þetta daginn. Takk. Já, þétt ykkur aðeins betur. Brosa svo aðeins, hérna. Og þetta er byggarana. Þetta eru eggjabikarar, þannig að þetta er bara svo að það misskildist ekki. Það eru konar myndir, þá bara þökkum við kærlega fyrir gott mót og sjáumst í næsta móti. Takk fyrir. Bara heim og geta. Já. Bara fara heim og geta. No, it's all